Wow, lihat teman-teman. Kita menemukan mobil-mobilan dan ini sangat besar. Berwarna kuning, yellow color, dan hijau, green color teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Baknya bisa jungkit. Oke, mobil ini terkenal sang pengangkut. Dia bisa mengangkut apa saja seperti pasir, batu, dan lainnya teman-teman. Pintunya bisa terbuka. Keren sekali teman-teman. Wah. Oke teman-teman. Sudah tahu jawabannya ini mobil apa? Ya, betul sekali. Ini adalah mobil dump truck atau truk pasir jungkit teman-teman. Oke teman-teman, kita lakukan pencarian lagi. Let's go. Wow, lihat teman-teman, kita menemukan sebuah lingkaran. Tapi ini lingkaran apa? Ada berwarna kuning dan hitam. Sepertinya ini sebuah roda. Tapi roda milik siapa teman-teman? Oke, kita bawa dulu dan masukkan ke dalam mobil dump truck ini. Wow, wow, wow. Lihat teman-teman, kita juga menemukan sebuah bulatan. Bulatan apa ini teman-teman? Berwarna kuning dan hitam juga. Kira-kira ini mainan mobil apa teman-teman? Oke, kita lanjutkan cari part-part yang hilangnya. Let's go teman-teman. Come on. Wow, lihat teman-teman. Kita menemukan sebuah ban roda lagi. Kali ini berwarna hitam dan silver teman-teman. Oke, masukkan ke dalam dump truck. Selanjutnya kita lakukan pencarian lagi teman-teman. Wow, wow, wow. Lihat teman-teman. Kita menemukan mobil-mobilan yang memiliki sirine. Tugasnya ini adalah untuk menyelamatkan mobil-mobil yang kecelakaan atau mogok teman-teman. Dia termasuk kendaraan pahlawan super karena dia bisa menyelamatkan mobil-mobil yang rusak. Dia memiliki 2 pengait. Tuh lihat teman-teman. Oke, dan ada untuk menyimpan mobil lainnya di sini. Kendaraan apakah ini teman-teman? Wow, pintunya bisa terbuka juga. Keren teman-teman. Ya, betul sekali. Ini adalah truk derek teman-teman. Oke. Wow, wow, wow. Lihat teman-teman, kita menemukan sesuatu lagi. Yang ini berwarna hijau dan merah teman-teman. Mobil ini sering digunakan untuk memadamkan api teman-teman. Selain itu juga, wow, dia memiliki selang yang sangat banyak. Keren teman-teman. Mobil apakah ini? Betul teman-teman, ini adalah mobil pemadam kebakaran atau mobil damkar teman-teman. Oke, kita coba untuk mendereknya teman-teman. Come on. Oke, kita kaitkan kedua talinya di sini. Nah, oke, kita harus meminta pahlawan super untuk menderek mobil pemadam ini. Pahlawan super. Wow, pahlawan supernya jatuh. Oke, sini pahlawan super. Come on. Boleh minta tolong derek mobil pemadamnya. Wow. Terus, bawa terus. Come on. Oke, let's go. Iya, sudah nggak berfungsi.
Oke, kumpulkan di sini. Tapi di mana keranjangnya? Karena kalau kita tidak masukkan ke dalam keranjang, mainan yang kita temukan hilang lagi, pahlawan super. Oke, pahlawan super, sambil kamu mencari keranjangnya, kita lanjutkan pencarian lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman, kita menemukan sesuatu lagi. Dan kali ini adalah mobil konstruksi. Dia memiliki pengeruk untuk mendorong pasir, batu, dan lainnya teman-teman. Wow, ada sirinenya juga. Nanti orangnya duduk di sini dan mengendarai kendaraan konstruksi ini teman-teman. Mobil ini sering digunakan di tempat konstruksi. Kendaraan apakah ini teman-teman? Ya, betul teman-teman. Ini adalah si bulldozer, sang pendorong teman-teman. Oke. Wow, lihat teman-teman, ada bak mobil. Tapi di mana mesinnya teman-teman? Kasihan sekali. Oke, pahlawan super, coba isi ke situ. Come on. Gak bisa jalan. Kamu bisa jalan, kenapa? Gak ada ya, gak ada kepayanya. Oh, tidak ada mesinnya. Kita harus mencari mesinnya terlebih dahulu teman-teman. Let's go. Hei, mainannya masukkan dulu ke dalam keranjang biar tidak hilang. Oke. Wow. Lihat teman-teman, kita sedang mencari mesin mobil dump truck. Tapi kita menemukan sebuah pengait lagi. Dan ini bisa dinaik turunkan. Tuh kan. Wow. Mobil ini sering digunakan untuk memindahkan alat berat dari satu tempat ke tempat lainnya teman-teman. Dia juga sering digunakan di tempat konstruksi. Kendaraan apakah ini teman-teman? Ya, betul sekali. Ini adalah truk keren teman-teman. Wow, di ujung sana ada sesuatu yang berwarna biru dan putih teman-teman. Oke, kita bawa dulu truk kerennya dan masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Oke. Wow, inilah yang kita butuhkan teman-teman. Sepertinya ini adalah sasis mobil milik bak berwarna hijau tadi teman-teman. Oke, kita masukkan ke dalam keranjang. Selanjutnya kita lakukan pencarian lagi teman-teman. Wow, ya teman-teman, kita menemukan sebuah ban roda lagi. Dan kali ini ada yang berwarna hitam dan hijau teman-teman. Oke, masukkan ke dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Ada yang bersembunyi di balik tangga. Dia berwarna hijau dan kuning. Mobil ini sering digunakan untuk membawa hewan-hewan teman-teman. Seperti hewan-hewan ternak atau hewan-hewan di kebun binatang. Oke, kendaraan apakah ini? Ya, betul teman-teman. Ini adalah mobil pengangkut hewan. Oke, kita masukkan ke dalam keranjang. Ya teman-teman, sudah berapa banyak mobil-mobilan yang kita temukan? 1, 2, 3, 4, 5. Dan ada beberapa juga yang di mobil dump truck teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Kita menemukan mainan bongkar pasang berwarna kuning, yellow color teman-teman. Mobil ini bisa jungkit
Seperti mobil yang kita temukan di awal. Mobil apa teman-teman? Ya, betul teman-teman. Ini adalah truk pasir jungkit atau mobil dump truk teman-teman. Oh tidak, tapi kemana ban rodanya? Kita kekurangan ban roda teman-teman. Butuh berapa roda untuk memperbaiki mobil dump truk ini? Ya, betul teman-teman. Kita membutuhkan 2 ban roda dan baut-bautnya juga teman-teman. Oke teman-teman, kita bawa dulu dan masukkan ke dalam keranjang agar nanti bisa kita rakit dan perbaiki teman-teman. Sekarang kita lanjutkan cari part-part yang hilangnya. Semangat teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Kita menemukan mobil-mobilan lagi. Tapi ini mobil apa teman-teman? Apakah ini Slender? No. Sepertinya bukan teman-teman. Kenapa dia hanya memiliki 2 roda dan tidak memiliki mesin apapun di belakangnya? Oke, kita bawa dulu. Iya, ini mesin apa ya, Pai? Masukkan dulu ke dalam keranjang. Seperti sebuah Slender. Oke, kita lakukan pencarian lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ada sesuatu di dekat pahlawan super. Mobil ini memiliki 2 bulatan. Dan tugasnya ini adalah untuk memadatkan aspal dan meratakan jalan teman-teman. Oke teman-teman, sudah tahu kendaraan untuk memadatkan aspal namanya apa? Ya, betul teman-teman. Ini adalah stump aspal atau Slender teman-teman. Bisa dibilang juga road roller. Oke, keren teman-teman. Berwarna kuning juga. Kita masukkan ke dalam keranjang. Selanjutnya kita harus rakit dan perbaiki mobil yang ada baknya tadi. Oke, biar kita bisa isi pasir. Let's go. Waduh. Oke. Mana tadi ya? Ini, pahlawan super. Tolong perbaiki dulu pahlawan super. Oke, lihat teman-teman. Kita menemukan sasis mobil dan baknya. Tinggal kita masukkan saja seperti ini. Nah, wow, lihat teman-teman. Kita berhasil memperbaiki mobil dump truk atau truk pasir jungkit teman-teman. Berwarna hijau dan biru. Blue color and green color teman-teman. Oke, kita isi muatan bareng si bulldozer itu. Bulldozer, kamu sedang membuat apa? Wow, kamu membuat terowongan. No. Oke, setelah itu kamu... terowongan. Wow, keren. Wow. Lihat teman-teman, kita menemukan sesuatu lagi. Dan kali ini dia memiliki pengeruk, memiliki rel baja. Dan tugasnya ini adalah menggali pasir. Wow, kenapa bulldozernya? Tahu nggak ini mobil apa teman-teman? Dia memiliki leher yang sangat panjang. Wow, betul teman-teman. Ini adalah si eskapator. Eskapator sang penggali. Oke. Sudah ada sang penggali dan ada mobil dump truknya. Kita isi muatan dulu teman-teman. Kebetulan ada pasir di sini. Nah, wow. Tunggu sebentar bulldozer. Kamu tugasnya mendorong pasir. Wah, keren teman-teman. Wow, muatannya sudah penuh. Oke.
akan tumpahkan muatannya di sini, teman-teman. Oke teman-teman, keren sekali. Dia sudah bertugas mengangkut pasir teman-teman. Kita masukkan kedua mainan ini ke dalam keranjang teman-teman. Selanjutnya kita lakukan pencarian lagi karena masih banyak part-part yang hilang ya teman-teman. Oke, termasuk si buldosernya. Takut nanti hilang lagi teman-teman. Oke pahlawan super, kita bawa. Come on. Let's go. Sana. Awas mundurnya, hati-hati. Oke, ini bawa dulu saja ya. Takut hilang. Masukkan ke dalam keranjang. Sama mobil saya. Sepertinya masih ada yang kurang teman-teman. Wow. Lihat teman-teman, ada sesuatu lagi. Berwarna biru dan putih. Putih bahasa Inggrisnya apa, Pak? White. Kalau biru, blue. Pinter teman-teman. Wow, mobil ini sangat panjang dan sering membawa mobil-mobil teman-teman. Atau bisa juga membawa mobil yang rusak atau terjadi kecelakaan. Kendaraan apakah ini teman-teman? Sama bisa angkat batu. No. Oke teman-teman, ini adalah truk kontainer, sang pengangkut barang teman-teman. Wow, lah copot teman-teman. Dan lihat, ada ban roda yang hilang. Oke, kita harus perbaiki mobil-mobilan kontainer ini. Kita masukkan dulu ke dalam keranjang teman-teman. Selanjutnya kita lakukan pencarian lagi. Let's go pahlawan super. Wow. Lihat teman-teman. Ada mobil-mobilan berwarna hijau, green color, dan putih, white color. Di balik rumputan berwarna hijau teman-teman. Oke. Wow, ada sesuatu di dalamnya. Oke, coba kita lihat apa isinya. Pahlawan super. Wow. Coba. Penasaran? Wow. Lihat, kita menemukan ban roda, ada ban roda lagi, dan ada pelek. Wow. Bukan, ini adalah baut. Udah. Wow, ada obeng juga teman-teman. Oke, ini bisa kita gunakan untuk memperbaiki mobil-mobilan yang rusak tadi teman-teman. Oke, selanjutnya tadi ada sesuatu yang besar teman-teman. Wow. Lihat teman-teman, ada sang pengangkut air atau bisa juga mengangkut bensin dan lainnya teman-teman. Kendaraan apa itu teman-teman? Wow, betul. Ini adalah truk tangki atau tanker oil. Wow, dia melewati jalanan yang sangat sempit. Hati-hati. Wow. Dah, teman. Oke. Lihat teman-teman, truk tangkinya berwarna kuning dan wow, sangat berdebu teman-teman. Kita harus bersihkan agar nanti bisa kita mainkan. Dan lihat, nanti airnya masuk dari sini. Pahlawan super, ada berapa ban roda di sini pahlawan super? Oke, ada berapa? 1, Oke. 2, 3, 4, 5, 6. Wow, ada 6 ban roda. Oke teman-teman, kita bawa mobil-mobilan ini karena ada mobil-mobilan yang rusak yang harus kita perbaiki dan kita rakit teman-teman. Let's go. Ada yang bersembunyi, lihat teman-teman. Apa itu? Kamu bisa mengambilnya? Wow,
mobil ini terkenal sang penyelamat. Dia sering membawa orang sakit ke rumah sakit, teman-teman. Dia termasuk mobil darurat. Kendaraan apakah ini, teman-teman? Ya, betul teman-teman. Ini adalah mobil ambulan. Bisa juga membawa ibu yang akan melahirkan, teman-teman. Oke, kita bawa dan masukkan ke dalam keranjang. Pahlawan super, kamu bawa mobil dump truknya, oke? Kita bawa mobil. Oke, teman-teman. Kita perbaiki mobil-mobilannya. No. Keranjangnya kenapa keisi bocil ini? Mainannya mana? Kita harus perbaiki mainan yang kita temukan tadi. Wow. Lihat teman-teman. Ini semua mobil-mobilan yang sudah kita temukan tadi. Semua mobil-mobilan ini keren-keren. Tapi ada mobil-mobilan yang rusak. Jadi kita harus perbaiki terlebih dahulu. Dan ada mainan bongkar pasang juga teman-teman. Kita harus rakit. Oke, agar kembali bisa dimainkan. Oke teman-teman. Kita akan perbaiki. Kenapa? Salender? Oke, boleh. Nih. Papa. Wow, ya teman-teman, kita akan merakit mainan bongkar pasang, di mana kita akan menemukan, ya, kita membutuhkan baut dan obeng teman-teman, sepertinya di mobil ini. Nah, terdengar teman-teman, kita buka dulu paketnya. Wow, mobil ini terkenal sang pengangkut teman-teman. Tapi dia mengangkut barang. Ini adalah mobil box atau mobil truk pengangkut paket. Oke, simpan di sini. Dia sudah membawa paket, ban-ban roda, dan baut untuk kita perbaiki mobil-mobilannya. Nah, ya teman-teman, ini mudah sekali. Di rumah kalian pasti sudah memilikinya. Oke, tinggal kita putar saja teman-teman. Tuh kan, keren. Dan kita putar lagi. Wow, lihat teman-teman, kita berhasil merakit mainan bongkar pasang. Ini adalah mobil dump truk, truk pasir jungkit teman-teman, berwarna kuning, yellow color. Oke, simpan di sini. Selanjutnya kita akan perbaiki. Nah, yang ini teman-teman, kita akan perbaiki mobil yang panjang ini. Kita kekurangan ban roda. Nah, ini dia teman-teman. Nah, tinggal kita putar saja untuk mengencangkannya. Lalu kita gabungkan dengan kepala truk kontainernya. Wow, lihat teman-teman, kita berhasil memperbaiki truk kontainernya. Pionnya hampir rusak. Wow, berwarna putih dan biru. Ini keren teman-teman. Selanjutnya kita akan perbaiki. Ya, yang ini teman-teman. Di mana part-partnya? Di sini. Lalu di mana lagi? Kita membutuhkan ban roda. Nah, ini dia. Dan di tempat si bulldozer. Oke. Kita akan perbaiki teman-teman. Pertama, ban roda dulu ya. Selanjutnya, kita putar. Oke.
Oke teman-teman, tinggal kita masukkan bulatannya. Wow, mobil ini sering digunakan untuk memutar adukan semen teman-teman, agar memudahkan tim konstruksi berjalan dengan cepat. Kendaraan apakah ini teman-teman? Ya, betul sekali. Ini adalah mixer truk teman-teman, atau truk molen. Oke. Wow. Ya teman-teman, hari ini kita berhasil merakit mainan bongkar pasang, yaitu mobil dump truck. Dan kita juga berhasil memperbaiki truk kontainer dan truk molennya. Wow, lihat teman-teman. Mobil-mobilan yang kita temukan hari ini banyak sekali, tapi kita belum tahu ada berapa banyak mobil-mobilan yang kita temukan. Tapi sayang, mobil Slendernya dibawa pahlawan super karena dia sedang ditugaskan untuk membuat jalan teman-teman. Oke, kita hitung mainan yang sudah kita temukan. Tadi nomor satunya kita hitung mobil Slender yang dibawa oleh pahlawan super. Oke teman-teman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, wow, 15 teman-teman. Oke, terima kasih untuk hari ini karena kita sudah lakukan pencarian dan menemukan banyak sekali mobil-mobilan yang keren teman-teman. Sampai jumpa lagi. Bye-bye.